Selamat sore teman-teman YouTuber dimanapun berada. Ini saya Mama Hana dan Deborah melanjutkan channel YouTube Hana dan Deborah. Ini saya perkenalkan diri saya. Saya mau membuat tutorial buat jamu. Nah, saya mau bercerita. Bulan lalu saya itu sakit 2 kali, masuk rumah sakit karena batuk. Dan hasil pemeriksaan saya ada ISPA, kena sakit ISPA, batuk tidak sembuh-sembuh, ada sampai 1-2 bulan mungkin tidak sembuh, batuk-batuk 2 kali keluar masuk rumah sakit, pulang ke rumah pun masih batuk. Ada teman datang ke rumah, dia sarankan, ibu, saya juga kemarin sempat sakit batuk seperti ibu, sampai teman-teman itu takut dekat, kiranya kita penyakit menular katanya. Nah begitu, jadi diajarkan saya, ibu buat jamu saja. Dia bilang, apa bahannya bu? Saya tanya. Dia bilang bahannya, siapkan ini serai yang sudah saya potong dan saya geprek. Ini teman saya kasih tahu, di sini ada kunyit dan jahe yang sudah saya blender. Ini saya blender. Ini ada daun pandan 5 lembar. Kita pakai 5 lembar. Dia bilang kalau buat jamu itu kita harus pakai bahannya ganjil-ganjil. Kalau misalnya serainya itu 9 batang, daun pandannya juga kita kasih 5 lembar, tidak terlalu banyak. Ini ada kunyit 3 bonggol tadi, ada jahe 2 ruas juga, dan ini ada gula aren. Ini teman saya ajarkan, gula aren juga ada juga ini garam, nanti kita tambah garam secukupnya biar ada rasa. Itu dia bilang, coba ibu buat jamu yang seperti saya buat. Saya mencoba buat jamu. Ini sudah yang kedua kali ya saya buat jamunya. Karena yang pertama saya buat saya tidak videokan. Ini daun pandan semua saya potong-potong, nanti saya cuci. Yang pertama itu saya tidak videokan, saya minum. Karena satu rumah orang minum, ada 2 kali saya minum. Sampai 2 kali minum saya, mungkin malam dan pagi saya minum, tiba-tiba itu batuk saya hilang, blendernya berkurang. Itu karena suami saya juga minum, anak saya juga minum, karena mereka juga batuk. Begituan sembuh mereka. Kami sudah mulai kurang dan sembuh batuk kami dengan ramuan ini. Jadi saya mau berbagi supaya kalau ada yang sakit-sakit batuk, jangan buru-buru ke dokter, karena saya sudah alami 2 kali masuk rumah sakit, pulang ke rumah pun masih ada batuk. Itu kita sudah banyak konsumsi tuh konsumsi tuh antibiotik. Antibiotik kan tidak terlalu bagus untuk tubuh. Jadi ini saya mau berbagi cara kita membuat jamu ini. Semoga bermanfaat. Ikuti saya terus proses pembuatan jamu. Ini kita kasih 9, karena tadi batang serainya ada 9 batang. Jadi ini kita kasih 9 juga. Itu ini ternyata saya buka, saya cek khasiatnya. Daun pandan ini sangat bagus, serai juga sangat bagus, kunyit juga sangat bagus untuk kesehatan paru-paru, masalah tenggorokan, susah tidur, ini masalah gula darah, masalah darah tinggi, ini semua ada di sini obatnya. Ini karena teman yang ngasih tahu, jadi kita jadi tahu. Sebentar ya, saya mau siapkan dulu itu air di panci.
Ini saya mau ambil air galon, saya tidak pakai air pam atau air ledeng, saya pakai air galon supaya sehat. Maaf agak lama isi airnya. Ini saya ini bikin video cuma modal HP ya. Mohon maaf ya kalau video saya tidak sempurna karena ini modal HP. Ini saya mau masukin kunyit dan jahe yang sudah saya blender ini. Saya masukin kunyit jahe yang sudah di blender. Ini juga serainya kita masukin. Ini serai sudah dicuci. Ini kita taruh di kompor, kita rebus dulu. Ini kita rebus jamunya. Gini. Ini jamunya kita rebus. Ini kita mau cuci daun pandan. Cuci dulu daun pandannya. Kita cuci daun pandan. Pandan sudah cuci, udah bersih saya cuci, tuh tinggal tunggu mendidih dulu. Ini kita mau potong gula aren. Kita mau potong gulanya. Nah, sisihkan yang kotor dulu ya. Potong gula. Ini gulanya.
Ini gula arennya kita mau potong. Potong ya. Mohon maaf ya kalau videonya ini bergoyang-goyang karena maklum pakai HP dan juga saya pakai itu tripod yang kecil. Video saya tidak sempurna. Kita mau potong dulu. Terus sekali ini gula. Ini gula aren apa ya? Keras. Sudah. Kita pakai separuh dari setengah kilo gula aren. Kita pakai separuh. Kita masukin. Ini juga kita masukin daun pandannya. Ini kita rebus sampai mendidih. Ini saya ulang lagi ya bahan-bahannya. Ini ada kunyit, ada jahe, ada serai, ada daun pandan, ada gula aren. Bahan-bahannya sambil menunggu jamunya mendidih, saya mau bercerita, mau perkenalkan diri saya ya. Cerita saya, semoga